Намга уонтеди сун бесюете тюнг булларга бигелер бит аллахтарин жахтарин кепсир малларин салларин соучу буллулар бидек салларга бу маннук сёгмер булумню көстеликете. Археологическая кахуулета утулут сирет биределях бит Александр Калмогоров сиреттем. Сайынгы сырылғанна Куяз күнге Улустағы гимназия историяға учутала Андрей Попов. Абызы кендігер бар карьертан кумақылы сылджан той иет кірімтатын сөғымірдік бұлан ылар. Араға мен бәйім әбігелер біт малларын көрджүр археологический үліға сығаннақ боламын, бұлымнюға анилла түстімден санатын кітірі үлестер. Онысы керамика үрдінен боллағына бұдық тоқ, әмпереттен бұған тұрар тоқ сейіт көстереді. Вот, оны меже Потом, когда мы те барыгорьев подтянем, вдруг Сергей мне баранар, он на мне карьер бар, кумак увар сидере. Мне коллега ларбу баранар кордюлер, Егор Михайлович так, бургер улах та не элит тохтарн буланылылар. Ол умяхтаская культура, керамика та, все атын харазу биллер, ол Волю турбакка бир саналах доготтуругар атастарыгар манетенге история онна этнография музейн үлэхеттергер сүрүннен Александр Капуринге билден сүбелэхэн амалхан баран гуманитарин чинчи институтын специалистерин ыңран кахы үлэтин ыталлар. Ол түмігер, өссі эби чахчы дирин солталах үгүхі кепсир булумню көстенкелер. Сахалар олықтыры көхінне ол күрдік қолыма жие қолуғыз мастара көхіннілер. Он это не сахар бухара кухне, той бухаролан ус, той тустуспа и хиттер тухтара карамталара кухнюлер. Он нам то бир-бирсия кухне, ол боллана таяк муоттон, он лут билливет этикпи кухне, уттеддеан, он бухаролан боллана биги сабагалан бутнам бу, очотаго, богатыр, буйун, куяган, сорокчаха кухне ден, биги Этих петин все билинге туруна. Билигин намнағы история онна этнография музея, манетенге гуманитарный чинчи институты сөбілен төрестілер. Бұл сатуру сумоғы көстерінен бұлымню көстебіт сирин салғы дірінлік чинчи ехтірі. Этенне атыржақ егар, партизан негелеген тағығар мымақ ухайбатын сытар сирин чөпчулур иннеттен үрдік тағымнағы археологическай экспедициялар ытылықтыра. Александр Калмогоров, Финнекенди Гервашапкин, Саха Телевиденте, Намулуға.